おはようございます。こんにちは。こんばんは。Welcome to Japanese live stream. And I'm sorry for our delay again. I feel so bad. Sorry, we try our best. But 皆さん本当にすいません。お待ちいただきありがとうございます。Are you guys still there? 皆さんまだそちらにいらっしゃいますか？ How are you guys doing? How do you do? 皆さん。Okay. Okay, good. You guys still here? Who are they? 今日東京は晴れてるんですけども、ここ3日間ぐらい本当に風が強くて、気温以上にとても寒く感じます。まだ冬のジャケットが手放せない状態です。よかった。ダンテさん、ジェームスさん、アクシャイさん、ストハさん、ありがとう。You guys are still here. ピアフィーナさん。ラッシティさん。ラッシティさん。Every time I see your name, I remember ラッシー。You know the Indian ラッシー。美味しいですよね、ラッシー。トレボンさん、友蔵さん、久しぶりです。おはようございます。今日喉がなんか、まだ花粉がとっても飛んでますので。ねえ。OK。今日はこちらのたくさん本があるお部屋からお送りしております。こちら合成でございます。Facebook が本当に風が強いっていつもの強いレベルじゃなくて、もう外歩いてると髪の毛がこんな感じです。こんな感じ。そうそう。だから花粉もめっちゃ飛んでます。Oh, I'm good, ビリーさん。How are you doing? 今日でもなんかお腹が空いてないのにお腹が鳴る時ってあるじゃないですか。今日とてもこのライブストリーム中にお腹が鳴りそうな気がしたので、お水をいっぱい飲みました。If you notice while I'm doing live stream, 流してください。OK。So nice。ダンテさんありがとうございます。そうです。今日はまた This week is week 3 for this serialized live stream, and today we are going to learn how to talk about your occupation in Japanese. このレッスンの後には自分の職業について日本語で話せるようになるでしょう。Okay, and this course is designed for absolute beginners, so even if you don't know any Japanese, you can still learn with us. Thumbs up. レネさん、オキュペーション、ベッドを試している。because you're sleeping. 朝早いですからね、まだドイツは。Guten Morgen. And Wine さん、My name is Wine. I live in Osaka. 大阪の方がちょっともうちょっと東京より寒いんじゃないですかね。どうなんだろう。OK。So、こちら。We can show the slides now. すごい。ぼよぼよってなってる。Yes, today's topic is how to 全然喋れなくなっちゃった。How to talk about your occupation in Japanese. And before we start, adjust. You can download this PDF lesson pack, which is like a textbook for this serialized live stream. このボトルちゃんが仲間入り。このシリーズ、ライブストリームのシリーズの教科書みたいなものになっているので、よかったらダウンロードしてください。こちら無料でダウンロードできます。You can download from the link in the description or this huge, massive QR code compared to me above my head. Okay. And so let's start. This is today's dialogue. First, let's hear the dialogue. ティッシュまで。小林さんは学生ですか？いいえ、学生ではありません。投資家です。Did you guys hear the dialogue? Did you catch that? Okay. So,
The situation continues from previous lessons. Mark is on the plane to Japan and he is sitting next to Ken. They are having conversation. Now, Mark, こちらの Mark の背の高い人です。こちらですね。Mark wants to know what Ken's occupation is. こちら、マークさんとケンさんでございます。Let's check the comment. Oh, I can't see your name. こんにちは。チュニジアを知っていますか？ Yes, I know Tunisia. I have a friend from there. 行ってみたいですけど。ゼッチさんおはようございます。OK。投資家なんてすごい。友蔵さん。私はロニです。バングラデシュから話しています。ありがとうございます。参加してくれてありがとうございます。OK。So I'm going to repeat the dialogue again. いきます。First。今日はオレンジで。Kenじゃない。Mark said, 小林さんは学生ですか？小林さんは学生ですか？ And then Ken said, いいえ、学生ではありません。投資家です。So this is today's main dialogue. Okay? So first, Mark asked, 小林さんは学生ですか？お、いいね、これ便利。学生ですか？ Meaning, Mr. Kobayashi, are you a student? He wants to know what Ken's occupation is. And Ken answered, いいえ、学生ではありません。投資家です。Meaning, no, I'm not a student, I'm an investor. です。Okay, so do you guys understand this dialogue? So I'm going to break down this dialogue. First, we have Kobayashi is Ken's family name. Kobayashi. And san is, if you remember, it's a suffix that is added after a name to show respect. So Kobayashi-san is polite way to call someone's name. Kobayashi-san. Or I also say, call your name like James-san. Ken said, hell no, I'm investor. That looks like that's what I thought that too. Okay. And 小林さんはのこのは is a topic marking particle to tell what are we talking about. So here we are talking about 小林さん。ちょっとすごい見づらくなっちゃった。小林さんは学生 means student. And this is a sentence ending copula which adds a level of politeness to the sentence. And か is question marking particle. So by adding this at the end of the sentence, it turns the sentence into a question. So together, ですか? おー、赤色みたいになった。ですか forms a polite question. 小林さんは学生ですか? Okay. Yes, ラッシティさん答えてくれて、私は学生です。So if you are a student, you can say, 私は学生です。Perfect. And then, let's break down what Ken-san said. Ken 小林さん。いいえ means no. Polite way to say no. いいえ。学生ではありません。I'm not student. So 学生 again means student. 学生。And ではありません means I'm not blah blah blah. So denies the thing comes before it. So here is 学生. So I'm not student. 学生ではありません。And he said 投資家です。投資家です meaning I'm an investor. Investor. 投資家です。OK! 投資家 Yes! 漢字で書いてくれてありがとうございます。こう星野さん。投資家すごいわかりやすくインベスター。ありがとう。ビクトルさん、私はショップアシスタントです。ナイス、ショップアシスタント。店員さん、お店の店員さん。OK! じゃあ次のページいきます。ショショション、ショショション。
ちょっとずれてるかな。大丈夫かこれ。大丈夫かな。これね、小さくならない。OK。まあ、マーク・リーさんとケン小林さんですね。Translation for this conversation again. Mark Lee asks Ken, Mr. Kobayashi, are you a student? Ken Kobayashi answered, No, I'm not a student, I'm an investor. 文をもう一回書いてみます。Okay, Mr. Kobayashi, are you a student? Do you remember how to say this in Japanese? 小林さんは学生ですか？学生ですか？ Question mark。 小林さんは学生ですか？ And 小林さん answers いいえ。 No, I'm not a student, I'm an investor。 いいえ、学生ではありません。いいえ、学生ではありません。投資家です。投資家です。ちょっと見づらいんですけど、投資家です。丸。Okay、小林さんは学生ですか？ Oh, thank you for typing in Kanji. It's all written in hiragana now, so that even absolute beginners can read. But I appreciate your comments written in kanji. ねえ、小林さん、東京株式市場は詳しいんでしょうか？ Yeah, you can もうちょっと話を盛り上げる with these sentences. Alright, next. ちょっとペンマークをこう消して。So, are you guys with me? Still 大丈夫ですか？何か質問あったら聞いてくださいね。私は大学生ですが、夢は外交官になりたいです。Perfect sentence、アクシャイさん。友蔵さん、誰ですか？なんか聞いたことある名前だ。Okay, so here's key vocabulary from the dialogue today. First we have,学生、student、学生。And we have いいえ、meaning no in a polite way、いいえ。And we have ではありません、means I'm not blah blah blah, denies the thing comes before it. Here it means I'm not a student in the dialogue. 学生ではありません。And we have 投資家 meaning investor、投資家のボディジェスチャー投資家Okay, so こっち。And now we have key vocabularies from the dialogue in English. Can you この英語の言葉が日本語で何だったか思い出せますか？一緒に書きますね。こちらの黒を使いたいと思います。ちょろぽんちょんちょん。Okay, first we have student. How do you say this in Japanese? こっちの下に書こうかな。まあ、ここでいいか。学生。And then, no. Polite way to say no is はい。答え。ストアさんありがとうございます。いいえ。And then, I'm not something is the negative form of des in Japanese used to indicate is not or I'm not. 何でしょう？はい。では、ありません。すごく見づらい字ですいません。Okay, and last we have investor is 1, 2, 3. はい。誰もいませんが投資家です。Okay, that's
today's key vocabs. おお、こう星野さん。That's good point. 背の書き順が気になりましたよ。Yes, that's true. どうやって書く私？こうか。こうやって書いてる。でも確か背ってこうじゃなかった？正しい書き順。正しい書き順はインターネットの方でご確認お願いします。So, good point. Thank you for mentioning that. Okay. 学生 means student. That's right. Oh! Okay, next page. すごいいっぱい落書きしながら。よいしょ、よいしょ。ホップ、ホップ。Okay, lesson focus. Lesson focus. Where are we? こちら。Lesson focus. So this is the sentence pattern to ask about occupations. Name は occupation ですか? So by replacing these names and occupation, you can ask other people the question. Natural translation for this is, Are you a student, Mr. Kobayashi? 小林さんは学生ですか? The first part, 小林さん refers to you in this case. In Japanese, it's more polite to address a person's name instead of using あなた. So あなた sounds polite, but if you say あなたは学生ですか? It doesn't sound bad, but it sounds cold. And normally we try to address the person with the name. Yes. 小林さんは学生ですか? Okay. 次。2つの手でこうやって上げようとすると上がらなくなっちゃうから。この手でこうやって。And sentence pattern to respond negatively to a question about your occupation. You can answer with this pattern to respond when you are asked what you do. So in this case, you are investor, you say 投資家です。Because other person asked, are you a student? So first he denies it. いいえ、学生ではありません。投資家です。I'm an investor. Okay. 大丈夫でしょうか? Universal Earthling さん。I'm new to Japanese. Why is it not いません? I thought ありません was used for inanimate object. So that's different usage, but いません doesn't exist. ありません。投資家ではありません。To deny something, you can use that too. ではない is informal way to say, right? Yes, that's right. ヘンリケさんではない。投資家ではない。or 投資家じゃないかな。It's more natural to say. じゃない。OK. 次。So here. ではありません。ではありません。Meaning something isn't blah blah blah. Something aren't blah blah blah. Okay, so it's a negative form of です。So です。It is 文。It is not ではありません。Okay, so here, リーさんは学生ですか? Are you a student, Mr. Lee? And いいえ、学生ではありません。エンジニアです。I'm not a student, I'm an engineer. With this pattern, ちょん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 、ブラブラブラ、ではありません。You can make a negative sentence using this pattern. And よろしかったらぜひこのパターンでセンテンスを作ってみてください。ではありません。リサさんは子供ですか？いいえ、子供ではありません。まあ心はちょっと子供かもしれないんですけど。OK。Yes. And リサさんは先生です。And if I want to say I'm not 先生、私は先生ではありません。私は先生です。Positive。私は先生ではありません。Negative sentence。OK。
大丈夫かな？次。And again, you can download this. If you just join for this live stream, you can download this lesson pack. It's like a textbook for this live stream. You can download from the link in the description or this massive QR code. Alright. Additional vocabulary. You can replace 学生 or 投資家 with these vocabularies. And here are some job titles. If you want to know how to say yours in Japanese, you can ask me in the comment if it's not in this list. First, we have engineer, engineer, engineer. Next, 教師、教師、teacher, 先生 is also teacher. I'm going to explain the difference after this. And シェフ、chef, 会社員、office worker, 医者、doctor. Okay, so both 先生 and 教師 means teacher. There's a difference here. So 先生 refers to someone who has knowledge or expertise in a particular field, such as a teacher, instructor, or specialist. It generally carries a sense of respect. And on the other hand, 教師 primarily refers to someone who teaches students, usually in a school or education field. And it emphasizes the role as a profession in education. 先生と教師の違い。ここにもちょっと書いてあるんですけど。あと、なんか、if you teach at elementary school or kindergarten, 先生 sounds more like it. 先生。幼稚園の先生。小学校の先生とか。教師 sounds more professional. リサさんはシェフですか？いいえ、シェフではありません。家での自分だけのシェフです。アサシンです。おお、殺し屋。日本語では殺し屋です。そんな職業危ないよ。Okay, and here, communication activity. So meaning practice time. So here's some names and occupation, profession. Can you make a sentence using this list? こちらのリストを使って練習してみましょう。For example, we have Lee Mark さん。His profession is engineer. So if you want to ask that, マークさんでいいかな？マークさんはエンジニアですか？マークさんはエンジニアですか？ Mr. Mark, are you an engineer? And if it's correct, he can just say, はい、そうです。Yes, I am. はい、そうです。And next we have 江川エマさん。Maybe 江川さんはシェフですか？ Miss 江川 Are you a chef? And here she's student, 学生。なので、いいえ、シェフではありません。学生です。No, I'm not a chef, I'm a student. Okay. 江川さんは学生ですか？ Yes. ジェームさん、Yes. はい、そうです。はい、そうです。Yes, I am. 山口さん、シェフですか？誰だろう、山口さんって。But good example. Oh, Nolan さん、No worries. You can still check the previous live streams on YouTube. Okay. よし、よし、よし。クイズ。突然ですが、クイズの時間です。Are you ready? これなんかの真似だな。Are you ready? ってなんかあった気がする。Okay, first, what is the Japanese word for investor? What is the Japanese word for investor? Investor. トゥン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 。リストはこちらから選んでください。投資家、ロンドン、学生、エンジニア。Which one is investor in Japanese?
料理人は泣きながら玉ねぎを切っている。Maybe they should wear goggle or something if they have to cut lots of onions. でもなんか包丁を水に濡らすと目に染みにくくなるって聞いたことあるけど、どうなんでしょうか。ダンテさん、ジェームスさん、ヘンリケさん、Yes、投資家、正解です。正解はこちら。よいしょ。よいしょ。Investor in Japanese is 投資家です。This means London.This means student. And this means engineer. So investor is 投資家。また同じことやっちゃった。すみません。次。Next quiz. What is the word for doctor in Japanese? Doctor. 何でしょうか？ We have 看護師、医者、いいえ、教師。だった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 たった。わかるかな？アキシャイさんが一番早かった。医者。Yes! ジェームスさん、医者。ツトハさん、正解です。正解は医者。Doctor。パパン。This means nurse. And this means no. This means teacher. です。Easy, right? And is this the last question? Okay, this is the last question. What is the word for teacher in Japanese? There's two ways to say. Both are correct. 覚えてますか？看護師です。I'm a nurse. 看護師、that's right. Pietro さん、what happened? Nothing to say sorry about. これは前のやつかな。アクシャイさんが一番 You are、一番電波のいいところにいるのかな。すごい早い。Thank you. Yes, 教師。正解です。Teacher in Japanese is 教師です。教師 or 先生。This one is doctor 医者。This one is engineer エンジニア。And this one is child kids 子供。Okay. Review time. Let's listen to this dialogue again. 小林さんは学生ですか？いいえ、学生ではありません。投資家です。How was it? Now you understand what they are saying? わかりましたか？何を言ってるのか。And I hope you enjoyed this lesson. And ダンテさん、教師じゃなくて教授です。That's a good one. 教師 means teacher and 教授 means professor at university or 教授。Alright. And again, you can review today's lesson with this なんだっけ PDF lesson pack or the textbook for this lesson. You can download it from the link in the description or the QR code above me. Okay? And also, you can pre-study for next week's lesson. はい。And あなたのお仕事は何ですか？こちらは全部漢字で書いてあるんですけども。What do you do? What is your occupation? Comment in Japanese in the comment section. あなたのお仕事は何ですか？皆さんのお仕事は何でしょうか？何をしていらっしゃいますか？どういうことだ？ Okay, thank you so much. And next week is week 4 of this serialized live stream, and this serialized live stream will continue up until around June, I think, for 15 weeks. だったかな？ Next week, how to say where you from in Japanese? Did we do this? How to say where you from? ちょっと待って。この教科書で。
How to talk about your nationality じゃないかな。多分。Maybe it might be wrong. How to talk about your nationality だと思うんですけど。まあ、anyway, you can talk about where you from in Japanese. Thank you so much for watching. And 次のライブストリームは March 14th ってこれも間違ってない？今日ってだってもうねえ March This is past. I think it's the copy and paste. So next Thursday は何日でしょうか？皆さん教えてください。うん。次の来週の木曜日の12時からジャパンタイムでなります。And 20? 28. Thank you. 次のライブストリームは March 28th。3月の28日です。また皆さんそちらでお会いしましょう。March 29. Because of the time difference かな。うん。Yes, thank you. 皆さんコメントも本当にありがとうございます。いつも楽しんで見させてもらってます。Have a good day!